Os ydych yn ddigartref, neu yn mynd i gael eich wneud yn ddigartref yn y 56 diwrnod nesaf, efallai y bydd yn rhaid i'ch cyngor lleol eich helpu. Ddylech chi, neu rhywun ar eich rhan, gysylltu â'ch cyngor lleol a gofyn i wneud cais ddigartrefedd. Gellir gwneud hyn yn bersonol, yn ysgrifenedig neu dros y ffôn. Bydd y cyngor, yn ôl pob tebyg, yn gwneud eu pwyntiad i chi, felly ewch a'ch dogfennau i gyd, gan gynnwys cytundebau tenantiaeth, hysbysiadau a phrawf adnabod, enghraifft, cyfrilennu banc. Byddant yn gofyn llawer o gwestiynau amdanoch chi, sut deithoch yn ddigartref, a beth yw eich anghenion a'ch dymuniadau. Gwnewch yn siŵr eich bod yn egluro'r sefyllfa yn eich geiriau eich hun. Efallai y byddwch yn cael penderfyniad ynglyn â pha gymorth y gallant i roi i chi ar unwaith, neu gall gymryd mwy o amser i gynnal asesiad llawn. Mewn achosion brys, efallai y bydd y cyngor yn cynnig rywle i chi aros, fel hostel neu llety wedi'i rannu, tra'i bod yn penderfynu beth i'w wneud. Pa gymorth gall y cyngor ei roi i mi? Fel arfer, dylai'r cyngor roi rhywfaint o gymorth a chyngor cynnar i chi. Yn dibynnu ar eich sefyllfa, efallai hefyd y bydd yn rhaid i'ch cyngor helpu i ddod o hyd i gartref a elwyr y dyletswydd rhyddhad, neu eich helpu chi i gadw eich cartref presennol os ydych mewn perygl o gael eich gwneud yn ddigartref, a elwyr y dyletswydd atal. Ar ôl 56 diwrnod, os ydych yn dal heb rywle addos i fyw a rydych mewn angen blaenoriaeth, enghraifft, os ydych yn feichiog, os oes gennych blant, neu os ydych yn cael eich hystyried yn agored i niwed, efallai bydd dyletswydd gan y cyngor i wneud yn siŵr eich bod yn cael cartref. Gelwir hyn y dyletswydd terfynol. Pa mor hir bydd y cyngor yn cymryd i orffen ei asesiad? Dylai'r cyngor geisio cael penderfyniad ysgrifenedig i chi o fewn 10 diwrnod gwaith. Os nad yw'r cyngor yn mynd i'ch helpu chi, dylai roi rhesymau llawn i chi. Os yw'n benderfyniad cadarnhaol, dylai'r cyngor ddweud wrthych pa help mae ei roi i chi, ac o bosib ysgrifennu cynllun cartref personol ar eich cyfer. Os nad ydych yn cytuno gyda'r penderfyniad, mae gennych 21 diwrnod i ofyn am ail ystyried y mater. Os ydych yn ddigartref, neu ar fin dod yn ddigartref, peidiwch â chynhyrfu. Mynwch gyngor cyn gynted ag y gallwch. Elusen pobl a chartrefi Cymru yw Shelter Cymru. Rydym yn darparu cyngor arbenigol ar dai am ddim. Ewch i www.sheltercymru.org.uk neu rowch alwad i ni ar dim 345 dim 75 5 dim dim 5.